سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Muhterem Müslümanlar, mülkün yegane sahibi olan Yüce Rabbimiz, en küçük zerreden uçsuz bucaksız kainata varıncaya kadar her şeyi bir ahenk ve düzen içerisinde yaratmıştır. Yaratılıştaki bu muhteşem uyum, sünnetullah'a yani Allah'ın hükmüne ve kanunlarına göre işlemektedir. Bizlere düşen bu ilahi düzen ve yasalara göre hareket etmek, evrende var olan sebep-sonuç ilişkisine uygun davranmaktır. Aziz müminler, sebepler dairesinde cereyan eden hadiselerden biri de afetlerdir. Deprem gibi afetlere engel olmak elbette mümkün değildir. Ancak akıl, bilim ve tecrübe ışığında afetlere karşı tedbir almak ve bunların yol açacağı tahribatı en aza indirmek öncelikli görevlerimizdir. İslam'ın emrettiği tevekkül anlayışının gereği de budur. Dinimiz önce bütün tedbirleri almamızı, üzerimize düşen bütün sorumlulukları yerine getirmemizi emreder. Ondan sonra da Allah'a tevekkül etmeye, ona güvenip teslim olmaya davet eder. Nitekim bir adam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelerek: "Ya Resulallah, devemi bağlayıp da mı Allah'a tevekkül edeyim, yoksa bağlamadan mı tevekkül edeyim?" diye sorduğunda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle cevap vermiştir: "Önce deveni bağla, sonra Allah'a tevekkül et" buyurdu. Kıymetli Müslümanlar, aldığımız bütün tedbirlere rağmen acı bir hadiseyle karşılaştığımızda ise biz müminlere düşen sabırlı ve metanetli olmaktır. Allah'ın takdirine rıza göstermektir. İçinde bulunduğumuz durumu aklı selim ile değerlendirmek, ihmal, yanlış ve hatalardan gerekli dersleri çıkarmaktır. Cenab-ı Hakk'a tezahürda bulunmak, tövbe istiğfarla, dua ve niyazla ona sığınmak, rahmet ve yardımını istemektir. Değerli müminler, Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır mealen: İnsanların kendi elleriyle yapıp ettikleri yüzünden karada ve denizde düzen bozuldu. Böylece Allah yanlış yoldan dönsünler diye işlediklerinin bir kısmını onlara tattırıyor. Evet, afetlerin kötü neticelerinin bir kısmı kendi hata ve ihmallerimiz sebebiyledir. O halde geliniz afetlere karşı bilinçli, tedbirli ve hazırlıklı olun. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah Teala birinizin yaptığı işi en sağlam şekilde yapmasından memnun olur hadisini kendimize rehber edelim. Deprem kuşağı üzerinde yer alan ülkemizin gerçeklerine uygun adımlar atalım. Evlerimizi en doğru yere, en sağlam malzemeyle ve en güzel şekilde inşa etmenin gayretinde olalım. Heyelan ve sel riski bulunan bölgelerde, dere yataklarında bina yapmaktan kaçınalım. Kendi evimizle kendimizi tehlikeye atmayalım. Aziz Müslümanlar, yüzlerce vatandaşımızın vefatına, binlercesinin etkilenmesine sebep olan 12 Kasım 1999 Düzce depreminin seneyi devresi olan yarın saat 18.57'de depremlere karşı toplumumuzda farkındalık oluşturmak amacıyla ülke genelinde çök, kapan ve tutun hareketleriyle deprem tatbikatı yapılacaktır. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de mealen şöyle buyuruyor ki: "Kim bir canı kurtarırsa bütün insanların hayatını kurtarmış gibi olur" buyurmaktadır. Bir canı kurtarmak
bir insanın hayata tutunmasına katkıda bulunmak, bu amaca yönelik faaliyetlerin içerisinde olmak son derece saygın ve değerlidir. Bu vesileyle siz kıymetli kardeşlerimizi bulunduğunuz yerdeki en güvenli noktada hem bu tatbikatta yer almaya hem de AFAD tarafından verilen eğitimlere katılmaya davet ediyoruz. Hutbemi bitirirken geçmişten günümüze afetlerde, musibetlerde vefat eden bütün kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Cenab-ı Hak ülkemizi, milletimizi ve tüm insanlığı her türlü afattan ve musibetten muhafaza buyursun. Ela inahsinen kelam ve adal nizam. Kelamullahi melkil azizil allam. Kema kâlallahu tebârike ve teâlâ fil kelam. Ve idâ huriyel Kur'an hissinu leh. Ve ensitu lâlikum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. Milletin indallahi islam. Sallallahu aleyhi ve sellem. الحمد لله حمدا كاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفيه فقال عز وجل من ظاهر مخفرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وصلت على الرحمن وبارك Allahümme ansur İslam ve Müslümin, Allahümme ellif kelimete ve kuvvetli İslam, Allah'ım İslam ve Müslümanlara yardım edin. Devletimizi, milletimizi her türlü tehlikeden koru, bizlere bu dünyada ve ahiret şeylik özellikle ihsan eyle, bizleri ana babamızı tutuklatmaya yokuşa, şüphesiz dualarımızı şen ve kabul ederiz. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya bakmayan eder. Fuhşiyatı, kötülüğü, azgını da yasaklar. O düşünmektedir diye bizlere veriyor. Muhterem cemaat, bir hatırlatmamız da olsun. Tabii ki camilerinden bazen para topluyoruz, hayır topluyoruz yani cami inşaatları için her cuma. Tabii cami inşaatları var, onlar için hayır topluyoruz ama tabii yapılan camilerin, içinde ibadet ettiğimiz camilerin de ihtiyaçları var. Malum elektrik, doğalgaz fiyatları biraz yüksek, bunun için de elektriklerde ve doğalgaz ısınma sistemlerinde çok camilerimizde artık ihtiyaç karşılanıyor. Bunun için de camilerimizde devletli yardım toplanacak. Namazdan sonra Rabbim hayırlarınızı şimdiden kabul etsin. Duanızı var olsun. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.